Брэсцкія гарнізонныя могілкі. Тут пахаваны военнослужащие крэпасці Брэст-Літоўск, байцы і камандзіры Чырвонай арміі. У іх ліку і 10 афіцэраў, герояў Савецкага Саюза. Іх подзвігам і самаадданасцю каваліся перамога і мір. Здесь же, на этом кладбище, находится и нашел свое упокоение и защитник Брестской крепости, герой Советского Союза Петр Михайлович Гаврилов. Здесь же похоронен летчик, герой Советского Союза Николай Григорьевич Макаров. В послевоенные годы он командовал полком в Пинске, а потом работал инструктором по стрельбе в городском комитете ДОСААФ. Здесь же похоронены и Скрылев, Сушанов, герой Советского Союза Морозов Василий Федорович. У памяць аб героях вянкі да цэнтральнага монумента абаронцам і лампадкі на могілках. У свой час многія ветэраны былі ўдзельнікамі Беларускага фонда міру. Захаваць памяць аб іх — задача нашчадкаў. Память, она в сердце людей. Память, прошедшая через поколения за 75 лет. Беларусь потеряла каждого третьего на войне. Всего в мире погибло 27 миллионов человек по официальным данным. Герои ушли, но они оставили память. Яшчэ адзін адрас патрыятычнай акцыі — вуліца Наганава. Тут знаходзіцца бюст абаронцы Брэсцкай крэпасці лейтэнанта Алексея Наганава. Ён быў сярод тых байцоў несмяротнага гарнізона, хто раніцай 22 чэрвеня 1941 года першымі прынялі на сябе удар ворага пры абароне Цярэспальскіх варот. Пасмяротна ўзнагароджаны ордэнам Айчыннай вайны першай ступені. Это, вы знаете, очень трогает то, что история сохраняется и чтят память не только живых, которые остались, которые могут прийти, сказать, рассказать, но и тех, которых приняла земля, которые погибли. Моя судьба тесно связана с этой землей. И я всегда чувствовала ответственность большую, но мне всегда думалось и хотелось, что лучше бы отец был жив и сам рассказывал об этой обороне. Зараз у Брэсце пражываюць 360 ветэранаў Вялікай айчыннай вайны і пацярпелых ад яе наступстваў, у тым ліку 90 удзельнікаў баявых дзеянняў. Есть люди, в основном уже далеко за 90, и многое еще могут нам поведать о тех военных лихолетиях и послевоенном восстановлении. Это очень важно для наших детей, важно для наших подрастающего поколения. Помнить. Акцыя «Беларусь памятае» праходзіць ва ўсіх гарадах і раёнах. Жывыя кветкі ляглі і да мемарыяльнага комплекса вызваліцелям Пінска. Тут у брацкай магіле пахаваны 176 воінаў, маракоў чырвонасцяжнай дняпроўскай флатэліі і партызан, якія загінулі пры вызваленні горада. Мы с особым чувством, с особой благодарностью вспоминаем тех солдат Победы, тех героев Родины, которые сделали подвиг целью своей жизни. Ведь это благодаря их мужеству, их героизму сегодня у нас праздник. Сегодня у нас над нами мирное голубое небо. Безусловно, для каждого человека это великий праздник. Кажуць, чалавек жыве, пакуль жыве памяць аб ім. Жывуць і героі Вялікай Айчыны. У сэрцах людзей іх подзвіг і гераізм. Яўгенія Мароз, Аляксандр Свіцкі, Аляксандр Дзячэнка, тэлерадыёкампанія «Брэст».